Öksürük Bahtiyar Bahtiyaroğlu. Geceler gönlümün ateşine verirken körük, aşinası artık iç yangınımın öksürük. Boğazımdan sıyrılıp çıkması pek çetin. Sonra bir ses düğümlenmiş örük örük. Fırtınaların getirdiği rüzgarla aynı ses, aynı acı, aynı keder, sitemin. Her gün ölmek midir akıbeti hasretin? Ağır hasarlı bir deprem midir yoksa sensizliğim? Hani senin gecelere sitemin vardı? Bitmez ağrıların yolunu keserdi. Artık bırak bunları. Yalnızca adın, bir tek adın bahtiyar senin.